Qué rico está un buen café, ¿verdad? Muélelo en casa con tu robot de cocina. Echa en la jarra de 100 a 250 gramos de café en grano y tritúralo 1 minuto a velocidad 10. Me encanta cómo huele. Prepárate un café ahora y guarda el resto en un bote hermético. Notarás la diferencia.